Kakak. Emang adek sakit? Mami. Adek mau minum vitamin atau minum obat? Mami. Minum vitamin? Adek sakit apa sehat? Sehatnya gimana? Iya. Tadi adek bilang sakit. Gimana batuknya coba? Oh, batuk. Jadi adek mau minum obat? Emang batuk bener? Coba mama lihat batuknya mana ada? Aduh, ya emang batuk apa itu? Sakit kenapa, adek? Minum vitamin aja ya. Itu kan obat kakak ya, nggak boleh adek ya. Sekarang adek minum vitamin biar sehat, oke? Aminnya mana? Udah mau habis. Coba kocok dulu. Masih ada kan? Apa tuh? Huh? Apa tuh? Ya bunyi obat lah, apa vitamin lah. Mama tuh. Pegang, bukalah. Pegang biar dibuka mama. Aku amin. Iya, minum vitamin. Ini vitamin A, Dek, mama beli, ya kan? Tapi udah mau habis ya, Dek. Ntar beli lagi kalau udah habis. Awas tumpah, jangan sok pinter, Dek. Jangan sok pinter, Dek. Wow. No. Oh my god. Jangan sama. Astaga. Udah tutup. Udah tutup. Itu tutup pakai itu dulu. Ini mah orangnya. Si Gwen nggak perlu ya, karena kan udah ada tadi Apa? di bab 10. Iya, tetap aja hafal lah. Wajai brokoli. Oh alah. Udah, mama aja. Udah turun sana.